Wel, Dolig, llawer iawn I chi gyd. Bore Nadolig, gwahanol iawn i'r arfer yn naturiol, ond cyfle I ni offrymu. Diolch. Byddai ddim yn hir iawn bore yma, mae'r neges yn syml iawn. Mae'n gyfle I ni darllen o'r ysgrythur, offrymu'n gweddiau, canu carolau ac yna mynd ymlaen ar dydd. Felly, gweddiwn. Arglwydd ein Duw, diolchwn I ti am dy rodd mwyaf gwerthfawr i'n byd, am wyrth yr ymgnawdoliad, am y baban yn y preseb, am y goleuni a lewyrchodd yn hwllwch y byd, a'r goleuni sydd yn dal I lewyrchu. Wrth I ni lewenhau ac wrth I ni rhannu gyda'n gilydd, offrymwn I ti ein diolch a'n mawl. Yn ymwybodol ein bod ni yn addoli gyda'r eglwys ledled y ddaear, una ni a'n gilydd yng Nghrist. Dy roi ni rodd o'r ysbryd glân, fel y gallwn ni ddiolch o'r newydd a gweld rhyfeddod newydd mewn hen stori. Offrymwn ein haddoliad a'n gweddiau yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Yn carol cyntaf bore yma, 452. Clywch lir nef yn seinio ni'n henffych eni ceidwad dyn. Clywch lir nef yn seinio ni'n henffych eni ceidwad dyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, Duw a dyn ni'n nawr. Dewch bob cenedl rhys yr hod, unwch ar angalaeth glod, gloedwch oll a llawen dref, ganwyd Grist ym Methlehem. Clywch lir nef yn seinio ni'n henffych eni ceidwad dyn. Crist a draw gwyddol yw a disglair bwydeb Duw. Cadar ni o'r addaeth ei hun, wnaeth ei babell gyda dyn. Weledd yw dod yn y cnawd, dwy folfa bydd un yn frawd. Duw yn ddigfa enaid gwyliau Sion Emmanuel. Clywch lir nef yn seinio ni'n henffych eni ceidwad dyn. Henffych dwasog heddwch yw, henffych ail ddiawnder gwyw. Bywyd ddwg a golau ddydd, iechyd a iesgu'r sydd. Rhoes I lawr o goniant nef, fel nath rengom ganwyd ef o'r yfed dref, fel y gelid ni drachem. Clywch lir nef yn seinio ni'n henffych eni ceidwad dyn. O clywch lir nef yn seinio ni'n henffych eni ceidwad dyn. Gyda'r holl baratoadau ar gyfer y Nadolig, I chi a fi yn rhoi mewn i'r dathliad pob blwyddyn. Os allwch chi chwyddo'r paratoi hynny ac edrych ar y ffordd oedd Duw wedi paratoi ei genedl dros ganrifoedd cyn geni Crist. A chyflawniad, proffwydoliaeth, cyfriawniad, gobaith, cenedl Israel o dyfodiad a gair mewn ffordd newydd. Darllen o lyfr y proffwyd Eseia pennod 9.
Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. A rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew a gafodd lewyrch golau. Canis bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwyr cynghorwr ryfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog tangnefedd. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch. I orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, yw sefydlu'n gadarn a barn a chafiawnder, o hyn a hyd byth. Bydd sel arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Ac yna o'r Testament Newydd, mae Luc yn mynd allan o'i ffordd i osod genedigaeth Iesu mewn cyd-destun hanesyddol iawn. Hynny yw, gall neb ddadle yn ein cyfnod i na fi dyn o'r enw Iesu yn troedio'r ddaear. A mae Luc yn mynd allan o'i ffordd i roi'r ymgnawdoliad yn ei chyd-destun hanesyddol. Luc pennod 2. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Augustus i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Cyreniws yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Galilea, i Judea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem. I ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddyweddi, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf anedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Yn yr un ardal yr oedd bugeiliad allan yn y wlad yn gwarchod ei braidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wele ar wyf yn cyhoeddi i chi y newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chi heddiw yn nhref Dafydd, waredwr, ar hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chi. Cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel, dyrfa o'r llun efol, yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear, tangnefedd ymhlith y rhai sydd wrth ei fodd. A'r garol nesaf, eto ganeuon ffydd 465, draw yn Hywelwch Bethlem dref, daeth baban bach yn geidwad byd.
Gwyddiwn, ffrwm yn gwyddiau. Bendigedig fyddo arglwydd Dduw Israel, am iddo ymweld â'i bobl a'i prynu i ryddid. Gan isbachgen aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd, fe'i gelwyr, cynghorwr ryfeddol, diw cadarn, tad bythol, tywysog, tangnefedd. Gadewch i ni fynd i Fethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr ysbysodd yr arglwydd ni amdano. O ddiweintad, offrymwn ein gweddiau gyda'r eglwys ledled y ddeiar, wrth i'r bobl lawenhau unwaith eto yng ngwyrth yr ymgnawdoliad. O Duw wedi ymddangos yn y cnawd, wedi llefaru â ni mewn ffordd newydd a dramatig, unwaith ac am byth. Ac wrth i'n meddyliau ni fynd at stori sydd mor gyfarwydd, gofynnwn ar i'r eglwys deimlo yn ei haddoliad, gwyrth, llawenydd a rhyfeddod. Cofiwn am y rai hynny sydd yn addoli mewn amgylchiadau gwahanol iawn i ni y bore yma. A rhai sydd yn addoli yng ngwyneb erledigaeth, yng nghanol tlodi, yng nghanol gweiledd, yng nghanol galar, neu yng nghanol caethiwed o unrhyw fath. Gwyddiwn dros lais broffwydol yr eglwys sy'n cenhedlaeth ni iddi gyhoeddi y newyddion da o lawenydd mawr mewn gair ac mewn gweithred. Gwyddiwn dros yr eglwys yn ein gwlad, a'i chenhadaeth i'n cenhedlaeth ni, fel y gallu cynnig cysur, cryfder, cefnogaeth, gras, a maddeiant i'n cymdeithas anghennus ni. Gwyddiwn dros heddwch y byd. Offrymwn ein gweddiau dros bob un sydd yn byw ac yn gweithio yn llygaid y cyhoedd. Arweinwyr gwledydd, a rhai sydd â'r gallu o fewn i hawdurdod i ddylanwadu ar les a bywydau pobl eraill. Cofiwn am y rhai sydd yn gweithio dros yr wyl, a rhai sydd yn gyfrifol dros ein diogelwch, a rhai sydd yn cadw'r gyfraith, a rhai sydd yn gweithio mewn ysbytau, mewn unrhyw faes meddygol ar hyn o bryd. Ac yn naturiol fe, gofiwn am y rhai sydd mewn ysbytau ac yn mynd trwy cyfnodau o dristwch neu weiledd. Diolch hwn am ymroddiad a doniau a rhai sydd wedi galw i wasanaethu mewn meysydd meddygol a gwyddonol ar hyn o bryd. Offrymwn ein gweddiau dros deuluoedd a phlant, ac yn enwedig ar rhai hynny sydd yn gorfod treulio'r Nadolig ar wahân neu yn wahanol iawn i'w harferion teuluol. Cofiwn am anghenion arbennig a rhai sydd yn unig, a rhai sydd yn teimlo yn ddigysur y bore yma. Ac hefyd, offrymwn i Dduw ein diolch am bob arwydd o gariad, gras, a ddaw i ni trwy ddwylo pobl eraill, trwy cyfarchion, trwy eu hanrhegion, trwy eu presenoldeb o bosib gyda ni. O Dduw ein tad, llan o ein calonnau a gorfoledd y dydd ryfedd hwn. Daeth cariad i lawr ar y Nadolig, a gwelwyd y cariad hwnnw yn Iesu. Bydde dyw gariad ef fod gyda ni yn awr.
Daeth heddwch I lawr ar y Nadolig, a gwelwyd yr heddwch hwnnw yn Iesu. Bydded yw heddwch ef fod gyda ni yn awr. Daeth llawenydd I lawr ar y Nadolig, a gwelwyd y llawenydd hwnnw yn Iesu. Bydded yw lawenydd ef fod gyda ni yn awr. Bydded felly I gariad, heddwch a llawenydd fod yn ein colonnau wrth I ni ddathlu dyfodiad Duw I blith ei bobl yn Iesu Grist ein harglwydd. Ac wrth offrymu'n gweddiau fel eglwys ac fel unigolion, cofiwn am y rhai aeth o'n blaen ni mewn ffydd, y cwmwl tystion sydd bellach a'i pererindod wedi gorffen, a'i gweledigaeth o ogoniant yr arglwydd yn weledigaeth lân. Ac offrymwn ni'n gweddiau gyda'n gilydd gan ddefnyddio geiriau, y weddi ar y dysgodd ein harglwydd i'w ddisgyblion. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, deled y deyrnas, gwneled dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau ni ein dyledion. Fel y meddewn unna i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth eithir gwared ni rhag drwg, gan eseiddo ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn awr ac yn oes oesoedd. Amen. Mae'n siŵr bod Nadolig pob un ohonom ni rhywfaint yn wahanol eleni yn naturiol. O bosib, dyn ni ddim o bosib yn treulio'r dydd gyda pobl arferol, byddwn ni'n treulio'r diwrnod gyda nhw. O ganlyniad I hynny, mae rhai pethau'n aros yr un peth, falle bod ambell I draddodiad I chi'n cadw, a bod yna hefyd pethau I chi'n I colli. Gobeithiwn a gweddiwn y bydd Nadolig y flwyddyn nesaf rhywfaint yn wahanol. Ond am hwnni, un peth sy'n gyffredin am bob Nadolig, lle bynnag I chi'n ei threulio hi, yw'r ffaith bod chi rhywbryd yn ystod y dydd yn agor anrheg. Ac am hwnni, os nag ych chi'n gyfarwydd â chwilio ar-lein ac archebu neu brynu ar-lein, mae'r pobl sy'n gwerthu ar-lein eleni wedi wneud ffortiwn, mae'n siŵr. Ac am hwnni, wrth weld y faniau gwyn sy'n dosbarthu yn rhegion o amgylch y wlad, mae rhywun arall hefyd wedi wneud llawer o arian allan o siopa ar-lein neu siopa o adre. Tybeth am hynny, falle bod yr anregion yn llai. Os ych chi wedi bod yn ddigon lwcus I gael rhywbeth, am hwnni heddiw bydd digon o bapur, lapio yn eich tŷ chi. I ni'n treulio amser am y llaeth yn lapio'n anregion ni. I ni'n rhoi nhw I bobl eraill. Maen nhw'n diosg ar allanolion, maen nhw'n tynnu'r papur I ffwrdd, a mae'r papur yn cael I daflu o'r neilltu, I ailgylchu neu ddefnyddio I gynnyrch tân o bosib ar fore wyl San Steffan. Mae rhywbeth tebyg iawn yn digwydd wrth I ni ddathlu'r Nadolig. Mae'r rhodd wedi cael ei roi, mae'r anrheg wedi cael ei roi. Mae wedi cael ei lapio, a mae Nadolig ni wedi cael ei lapio neu orchuddio gan gymaint o bethau. Y trimmings, os mynwch chi. Ac wrth i'r trimmings mynd heibio, wrth i'r papur lapio mynd heibio, I ni'n sylweddoli bod rhodd neu anrheg wedi ein gadael ar ein cyfer. Mae'r union un peth yn digwydd yn addoliad yr eglwys sy'n ni'n paratoi, I ni'n lapio y stori mewn cymaint o bethau. Wrth dynnu'r heina, wrth dynnu'r papur na, oddi wrth yr anrheg, oddi wrth y rhodd, I ni'n sylweddoli bod y rhodd I hunan yn fwy pwysig na dim byd arall, a bod y rhodd yn rhywbeth sydd yn aros gyda ni. Nadolig tywelach I rai mwy ohono ni eleni, mae fi sy'n ffodus iawn mewn bron I chwarter canrif o wasanaethu yn y byd milwrol. Dim ond treulio Nadolig oedd ei cartre 3 gwaith, oedd ei wrth yn heili. Ar y degau fel ni, mae'n amlwg o'n I yng nghanol ffrindiau ac yng nghanol mwy o bobl, ond roedd Nadolig heb y teulu, neu heb bod adre os mynwch chi, yn gyfle I ganolbwyntio ar bethau eraill, ac I feddwl
mewn gwirionedd beth oedd ystyr yr wyl. A falle gyda Nadolig tawelach eleni, heb y partïon, heb y rialtwch, heb y papur lapio os mynnwch chi. Mae yna gyfle i ni ystyried o'r newydd y rhodd, a chyfle i fyfyrio, o bosib Nadolig dedwydd tawel iawn, yw'r ffordd gorau i dreulio y Nadolig. Ga i ddymuno diwrnod hapus tawel i chi gyd. Byddwn ni'n cau ac yn freintiedig iawn i gau y bore yma gyda carol o waith eilir Owen Griffith. Fideo sydd wedi paratoi ac yn ei ddiolchgar iawn i eilir am y garol ac i'r côr am ei pherfformio. Felly cyn ymadael a'n gilydd, cyn ffarwelio y bore yma gyda'r fendith carol eilir. Y garol fechan o waith eilir Owen Griffiths, diolch yn fawr iawn i eilir ac i aelodau eglwys Gwaelod y Garth am ganu honna i ni y bore yma. Breintiedig iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Ga i ddymuno dedwyddwch yn Nadolig i chi. Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd. O arglwydd wrth i ni ddathlu, bydde di ni feddu ar ffyddlondeb Mair a Joseph, profi ryfeddod y bugeilied, offrwm addoliad y doethion, a rhannu y mawl yr angylion, yn ein cartrefi ac yn ein calonau, yn Nadolig hwn ac yn dra gywydd. Amen.